Meitei Singgi Louphamda Kuki Singna Lou Usilakliba si Kudakta Mari Lainaba Singna Tingadabani Haiduna Sunusify Market Seta Lomi Sinmi Amasung Nupi Lupna Sinduna Wakat Mifam Ama Famkre Hariba Wakat Mifam Matuda Lup Asigi Secretary na Paumi Singda Fongdorokibada Bisnupur District Manung Sanalaiba Oinam Laimaram Wangu Kumbi Madi Moirang Subdivision Gi Singyada Laiba Meitei Gi Loupham Singda Kuki Singna Lou Ousinduna Leire Tholiba irang asin amaram moiraga sahi ani hena Meitei Singna Singkong Singyada Sangduna Lou Uba Yadana Lakli Lou Uba Matam Masida Tira Kong Sangbi Trong Laubi Maningda Lou Pari Kun Wangu Kumbi Maikaida Lou Pari Lisingama Henbage Loupham Kuki Singna Lou Uduna Leire Maramaduna Atuba Matamda Mari Lainaba Authority Singna Lokat Fam Thokpa Action Lokat Piu Haina Mahakna Makatana Fungduki